Bagaimana ibu-ibu, masih semangat ya? Semangat. Harus semangat ya untuk mengikuti pelajaran hari ini. Nah, tadi kan teman saya sudah memberikan tugas pada ibu-ibu untuk membuat kelompok. Masing-masing kelompok itu terdiri dari 4 orang. Kelompoknya sudah siap? Siap. Siap ya. Nah, sekarang silakan bergabung bersama teman kelompoknya masing-masing. Ayo teman-teman, kita gabung. Ayo Ya. gabung. Nah, di sini nanti saya akan bagikan kertas. Kertas-kertas ini bertuliskan tentang gejala dan atau tanda-tanda fisik yang ada pada anak yang telah mengalami gangguan, yang telah mengalami kekerasan seksual. Nah, nanti ibu-ibu akan berdiskusi tentang gejala-gejala tersebut. Ya. Sekarang saya akan bagikan dulu ya. Ya. Ini untuk kelompok Ibu Emi. Ya. Akan dibaca dulu ya, didiskusikan. Ini untuk kelompok Ibu Helni. Dan ini untuk kelompok Ibu Mini ya. Ya, mana punya Oke. saya? Silakan didiskusikan dulu, Ya. dibaca-baca. Oke, sudah ya? Sudah. Sudah dibaca? Sudah saya baca, Bu. Nah, di situ nanti ibu-ibu akan menempelkan gejala-gejala tersebut sesuai dengan 3 gejala yang ada, yang saya tempel di sini, yaitu gerakan-gerakan tidak wajar, terus gejala atau tanda-tanda fisik, dan gejala atau tanda-tanda psikis. Sudah paham ya aturannya? Ya. Oh, Ibu Hani belum paham? Sudah paham. Ibu Ani? Oh, jadi begini Bu. Nanti misalnya Ibu Eni kan di kertas kecilnya ada misalnya gigi lepas atau tanggal. Nah, itu kan kelihatan dari fisik anak. Berarti kita tempelnya di gejala atau tanda-tanda fisik. Nanti Ya. ditempel sesuai dengan pengelompokannya ya. Oke, sekarang silakan ditempel ya. Saya kasih waktu sebentar. Oh, untuk kelompok Ibu Hani dulu. Iya. Saya dulu. Ya, ya, Punya terus. saya ya, Bu. Kita lanjut ya. Ya, oke, bagus. Iya. Oke. Di bawah juga ada apa-apa. Nah. Ibu Eni. Mana? Heeh. Oke. Sekarang coba saya lihat dulu ya. Ya. Yang hasil yang ibu tempel tadi. Oke, ini sudah oke. Oh, ini salah alamat ya di sini. Terus ini sudah. Oh, ini salah alamat. Ini dia. Oke, jadi silakan ibu lihat dulu ya sambil baca-baca tentang gejala-gejalanya. Ya. Nah, berarti bisa saya berikan kesimpulan kalau ada anak-anak atau tetangga atau kerabat kita yang terdapat gejala-gejala seperti ini, yaitu misalnya lutut tertekuk ke dalam, itu adalah gejala-gejala tidak wajar. Terus wajahnya pucat pasi, sakit saat buang air besar atau buang air kecil. Terus dia menjadi pemalu, dia menjadi cemas, takut jika sedang sendiri. Nah, itu perlu kita waspadai ibu-ibu ya. Ya. Itu kita perlu waspadai. Nah, sekarang saya tanya pada ibu-ibu, kalau misalnya gejala atau tanda-tanda seperti yang telah kita tempel ini ada ibu lihat pada anak-anak ibu, pada tetangga atau pada kerabat, apa yang harus ibu lakukan? Coba ditunjuk tangan dulu. Siapa yang bisa? Segera kita tangani. Terus kalau bisa kita pergi ke dokter atau ke puskesmas supaya cepat diobati. Oke. Oh, untuk ibu-ibu yang lain tahan dulu ya jawabannya, karena nanti akan ada teman saya
merespon jawaban dan tanggapan ibu. Oke ibu-ibu ya.